Mba'éichapa che angirũkuéra? Ñahendúta ko'ág̃a mombe'u hérava Ka'aguy Paje hekopeguáva, El bosque encantado del orden, oguerúva ñandéve Editorial Trigales. Peteĩ táva kirirĩmíme oĩ peteĩ mitã hérava Daniel. Peteĩ ára ojetypeka jave pe ka'aguy hóga ypýpe oĩvare, ojuhu peteĩ tape'i kañymby ndohechaiva'ekue ymave. Upéramo Daniel ojetypeka pe tape po'i gotyo. Oike oikevéramo ohechakuaa pe ka'aguy ipotĩ potĩve ohóvo ha oĩha hendápe memete opa mba'e. Ndaipóri yty pe yvýre, yvyraty ha yvotykuéra katu omimbi oĩre iñangarekoha. Daniel ojuhu upéramo ka'aguy rerekua rehe peteĩ avapaje oñepyrũva omohesakã chupe, he'i, Ko ka'aguy ojehero ka'aguy paje hekopeguáva. Ka'aguy rerekua ohechuka chupe mba'éichapa ñemomorã yvyreko opa árape oipytyvõ iporã hag̃ua pe ka'aguy arapave'ỹ meve. Pe iguataháre Daniel ohechakuaa mba'éichapa umi mymba ka'aguygua omba'apo oñondivepa ipotĩ hag̃ua ha'etépe pe ha'ekuéra oikoha. Oikuaa hikuái mba'éichapa ombyatyva'erã ytykuéra ha avei oñangareko pe henda teete. Ka'aguy rerekua oporandu Daniélpe mba'éichapa pe táva ha'e oikohápe. Daniel py'apýpe he'i chupe, Che táva ko ndaha'éi ku ipotĩva ko ka'aguýicha, heta oĩ yty oparupirei. Katu oikuaa rire pe ka'aguy omimbipáva Daniel ojehesape'a umi mba'e ojehekombo'eva'ekuére upépe, ha ojepy'amongeta oraha hag̃ua ko'ã mba'e porãita itávape. Py'amongetápe he'i ijupe omomýitaha umi tavaguápe omoĩ hag̃ua opa mba'e hendapete ha oñangarekova'erã itávare ipotĩ hag̃ua opavave árape. Ka'aguy rerekua he'i Daniélpe, Epytána orendive ko'ápe, jaikopa oñondive arapaha peve. Daniel oaguyjeme'ẽ ka'aguy rerekuápe ha ojevy jey itávape oipytyvõ hag̃ua umi iñirũme ojapo hag̃ua itávagui peteĩ tenda omimbipáva potĩgui. Daniel omomaitei ohokuévo pe ka'aguy paje hekopeguávape ha ojevy itávape. Oñepyrũ omosãmbyhy tembiapo iñirũnguérandi, omopotĩ hag̃ua opa ára itáva, ombo'e aja chupekuéra umi mba'e oñemomaranduva'ekuére amo ka'aguýpe. Upe guive oiko itávagui peteĩ tenda ipotĩ ha omimbipáva, opa mba'e oĩ hekopetépe. Umi tavagua ohechakuaa ojejapóva ha omomba'eguasu pe ñemopotĩ tapiaite, ha upéicha opavave oiko upe rire peteĩ ñe'ẽme oñangareko hag̃ua itáva. Ha upéicha ñamohu'ã ko mombe'u hérava Ka'aguy Paje hekopeguáva, oguerúva ñandéve Editorial Trigales.